Oi, santiang urang Korea ko baso Minang pi ka. Apo tonton, sanak? Ko caliak ko urang Korea. Pandai lagu Minang, eh. Tadanga uda maimbau, oi adiak capeklah pulang. Lagu Minang yo? Iyo. Iyo, dapek nyo? Itu ah, mirip gitu tu. Hah? Dah. Oh, iyo mah. Eh, iyo mah, sasamo ijau palo ah. Sasamo ijau mah. Ini orangnya, guys. Dunsanak ambo. Halo, dunsanak ambo kasadonyo. Dunsanak ambo kasadonyo. Salam dari. Salam dari Kejimi. Nah, satu, dua, tiga. Halo. Coba. Dunsanak ambo. Dunsanak. Dunsanak.